macam kata ini lagi ni wah aku pun dengan kamu eh ini kan ini maju ni kamu nang terang dah oh tal aja kok talan oh cerai selakor potong mentah kan hah ini celakor yang kau potong mana ini lagi ini muri teman ini jaga potong kau nanti potong na persu sama jangan mereka potong kau orang potong kau teh pada pecah putih sarap pecah tu pecah nang rirok baru dah sih dipaksa baru saban kolget shampoo hai tini sini Avenger hostel of Hai Thuijak sini Rimika Majuli teh Bishal borokno taklai bisini teh bisa admission readmission tini jeng Khwlai pakai kai school committee rokno belai kene hambai mario je borokno porithani Chubai Khwlai mani bagai bongni fees rok sungno belai kene borok concession Khwlai kya borok Khoroktham ni kokno bansugui gai school committee je rang jungno concession rikha amno bade je eta jung tini ora amount rikha abo ajago jungno gobangma lukurokno Chubai Khwlai kya ajaga chini ani pini khoroksa kalayo shopna de borma bobo jungno 5000 rang Chubai tebo tongo ani simnani khoroksa sebok khane bobo 5000 oma hake chindogi tongo tebo sini das Sanjeev de borma borok 5000 Dorendra de borma 5000 ama hake jotono sini Majuli Bishal te Rimika na hamjagui borok subalayo ama hake no जों social media nukjai hinfano जों ma nukjago karon borokno chubanani bagui tebo lukurok जोंनो kok riui tongo kai ang asa kayo ani logio tebo tiprani tiprasarok borokno subathani phayani hini karon borokni logi bin buma bufa hisabe जोंनो tabuk borokno nai tongo te bin nana thagusong bo choliya sambo khaimiya hani bagui bongni life ni total je nainani abu bebak जों barja najak hani bagui जों social media phai sini bo pojate kisa helangani bagui जों jotono koinani bagui se जों social media o manuk jago o jaga kuno राजनीति अथवा कुनो politics ni kuno naharmung gurui ang jefru o hostel phai boroi malnya phai te borno kok rijak naina hini phai afru ang ani MLA ship no ang Agartala on ani nogo kabi phai ang o jaga ese MLA hisabe phai ang o jaga borokni khoroksa ishorni naikol ja khaikese boni logi tawnani bagui फाइबनी के जे स्कूल कमिटी रो सिंदाजी तेन संग्रो ओजागा प्रिंसिपल संग्रो जेबाबे सुबावि दंगो बेलाय बेलाय खिनो बरनबो हामबाय मारियो जे अमसुकै सुबाय दंमानि बागै के बेलायना हामबाय जारा सुबाना मुसुमेरो बर सुबाय मानो खानाका कसारो कयजन बरगो फाइ बरनि नगो सुबाय थांगोनि तेबो आमसानि लुकुरबो सुबाना नेबागै रेडि न दंगो कारण बंनि हाय रेयरेस्ट केस खूब